Arkanor Mondu cóorót de asé doóine, ziyán néki Kyauk Pendu Ruwa buli hoó, añára Rohingya hotár mazé hoó de cita forikká. Zaga yíanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loi zalem Mog bagi loiyóre aziya beinna sóore óite beci bári mukabela solar mazé asé hoiyóre leikké. Aró lekédde ki, óde aziya 15 tarikor din beinna sóore óite zibá néki Kyauk Pendu cita forikká hoó de fara yíanor mazé zibá néki Mog bagir loi mukabela soler. Ibá ehón foijjonto solat asé, kintu yíanor de asé hóboror aijjó de asé detail niyeli no aiyé, zodi detail niyeli aiccé de tákile moijjé hozon, gail óiye hozon, keén óiye de iín de asé tuliyóre aibó en hoiyóre leikké. Bad baki endilla aró de asé aziya. Holy Tarana channel subscribe. Beinna ziyán néki Rasidong mune asé, cóor asé, yíanor mazé ziyán Busi fara buli hoiyóre ekkán fara asé. Yíanor mazé Bormar military hókumote de asé beinna sóore jet plane loiyóre de asé Mog bagir adda ókkolor mazé beca beci bumbari ókkol goijjé, bumbari ibár mazé de asé beca beci hoite beca beci Mog bagi ókkol moijjé aró gail óiye hoiyóre leikké. Toi kúcir hotá, ar de asé añárar Mog bagi moijjé de yíanor mazé kúcir hotá, ar de asé añárar Arkan Rohingya Salvation Army lla onora beca beci dua goríba. Añárar báinde beca beci mehénnot gorér, alhamdulillah. Ibár ham asé de. Ibá yá añáráre repatriation goríbo de fura duniyair kuna kuna manúic ziín giyé goi, dáiye goi, ziínottú decór muhábbot asé, hítarare repatriation goríbo de hone? Salvation Army Mutti Bani. Mutti Baniye zettór mazé repatriation goríbo, Miya Online ar bazai dibálla cókti hítattú no táibo. Allaye hítare cókti héng gorí de asé de, durbol gorí félaibo hítar cóktire. Hítar lakkare endilla rasta toiyar goríbo de. Zodi cé híte uzan zadde óile hítar lakkare endilla rasta toiyar goríbo de. Mani bana de asé de, baki táibo de tar mottán. Hí Allaye fare de. Híyan Allaye fare de, Allar uore biccác rakó. Toi añára hók hotá hoitó saidde óile, añára Miya Online ore de asé ducárak goríballa, honó añárattú de asé de ekkán rasta uddá nái. Kiyólla Miya Online óiye de akéri fitenar ottór uggúa de asé senapodán. Kiyá híte senapodán, honó president no, president accíl de giya óde. Suu Kyi, prime minister accíl de. Prime minister óde híbar bútottu híba president banail de. Miya Online accíl de, Miya Online accíl de giya senapodán. Toi hétolla añára senapodán ore zodi se sóiyi rasta loi aró zodi sóiyi